Good day, sir. I am Idris Jem Modigilio. And I am J.R. Borgonios. And I am John Ricky Dindin. We are from BSED F2E. And we're going to sing Tierra Dorada. Tierra Dorada, hija del sol de oriente, so fuego ardiente, into latiendo está. Tierra de amores, de libres mucuna, los invasores no te honran jamás. En tu cielo, en tus auras, en tus montes y en tu mar. Esbelínate el poema de tu amada libertad, tu pabellón que en las lides la victoria iluminó. No verá nunca apagados sus estrellas ni su sol. Tierra de dicas del sol y amores, en tu regazo dulces viver. Es una gloria para tus hijos cuando te ofenden por temores.